Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan tutorial gimana cara mengganti koin plug. Nah, ini barang koin plug ini adanya di sini. Hore, berhasil.
mudah banget. Nah ini nih ya guys, ini begitu kan, tinggal di tarik saja. Ini barangnya bos, sudah kerobos, ya kan? Sudah kerobos. Aduh. Nah ini tinggal satu lagi nih, kalian hajar saja ya, ganti. Oke, kita ikutin terus ya. Nah ini bosku, kelihatan nggak? Aduh, hancur kayak gini bosku. Yang ini tadinya nggak apa-apa, cuman pas ditotok ternyata langsung bolong. Ya bener lah, memang harus ganti. Jadi harusnya memang harus ganti semua, cuman kalau nggak punya alat dan tidak punya keberanian, orang akan malas ganti. Padahal ini harganya cuma 10 ribuan. Saya herannya ini kecil 10.000, yang besar 10.000. Nah, tutup tanika ya nih. Iya, yang ini yang kecilnya. Nah, ini yang kecil, ini yang baru 10.000 guys tuh, murah meriah. Oke. Hasil mancing guys, mancing di sana guys. Oke, kita lanjut mancing lagi. Oke, sudah terpasang bosku. Kita pakai lem tribun saja ya, lem tribun. Oke. Ini tinggal masang knalpot, tapi outlet manifold knalpotnya masih jelas, jadi kita nunggu kalian.